Bhabana bobar akkedi mui ekkan hoda batta hong de. So, ei songsarot manjeni, ei songsaranot manuchchune nijor gom bojong nije no sinne manje, tarar hamanit songjoto no tai, hodaganit songjoto no tai. De, hamorot goronde tarar se hammoi onek jone duk hosto pan. Tara hoda honde, tarar se hodaloi onek jonor monot agat lagegoi, onek jonor mane monot hosto lagegoi. Je jin gotto sat, hintu se kormo pholani ekkano bagi nei, ekkano ei hoide kormo pholani ekkano bad no jai, bekkani hudi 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 pa jai se kormo pholani de. Sei kormo phol hobor no peye hodokko manje tara akkengonde mu bej oide, mane manjore jen pai hoi hoi akkengonde de, honno bo ekkena ole hoi hoi mu akkeng, padi padi pun akkeng hoi dibo. Sokke sigune ibe bile mo borjon, ibe bile mo bor bei, ibe bile mo bor bon, ibe bile mor ma, ibe bile mor bap, ibe bile mor hakka, senokke hissu no sene. Jare jen mot eje se hodan tara hoi pelan. De, sei hodagani loi te je hodagani hor, sei hodaganor darai te je hottoman je duk hosto pebo, tar sei kormo pholan te je nijei bhog guri pebo, ei je jinissan te hintu hobor no pai oi. Hobor pok ba no pok, te bicches gorok ba no gorok, kormo phol te mone hole bicche no jok, hintu sei kormo phol tattun je gujo puribo. Onek babotte manuj tumi lagot peba, onek jone onek babotte guri hoda batta hon. Hudukko manuj agonde tara, tarar hodaloi manjor je, hi hoide, manjor upokar oi moton hoda batta, e janye dhoronor hoda batta tara totally no hon. Manjore ekkotrito guribar hoda batta tara totally no hon. Manjore upokar guribo moto hoda batta tara totally no hon. Dei? Emen emen manuj agon, ekka, mane hi hoide, eda hoda undi suno dibak, oda hoda undi suno dibak, eda hoda undi suno dibak, oda hoda undi suno dibak. Jen oi sen noi hobak, jen noi sen oi hobak. Ek dagi senokke dhoronor manuj agon. Mui sigunore honge el maji jatte manuj. Dei, senokke dhoronor manjo darai ghor songsar bhangi jai. Ghor bhangi jai, adam bhangi jai. Adamo mane nitto holor holo oi. Adamor hol manuj judi senokke dhoronor judi tele, eda hoda undi hoi dibo, oda hoda undi hoi dibo. Noi noi guri hoi dibo. Oide si, oide, oide, oide. Otoso mane se jinissan noi, hintu tar poreo te oide dok dok guri se hodani hone hoi. Manuchunor monanit hajor borey dinedi manuchunor nojorot se hi hoide, point of view bot tare hajor ekko borey dibo. Te senor harone hi oi oi ede bagi se manuchun jiber belai te hi hoide jiber biruddhe te bojong hoda sunibo, sibere bojong soge dege. Goror dorot senokke dhoronor hoda batta judi hoye tele malen, judi mane eda hoda undi, oda hoda undi judi hoi diye judi tele noi, sei goranot tarar suk santi no eje. Adamot do senokke dhoronor suk santi no eje. De, sei manuccho te bujine gorok, no bujine gorok, pabore dhorine gorok, pabore no dhorine gorok, kormophol bicches gorok ba bicches no gorok, hintu senokke dhoronor kormophol gujo pore. Judi tui judi senokke dhoronor manjo hoda judi eda hoda, oda hoda undi judi hoi docche oi. Dei, te aro ek dagi manuj agonne, tara olode bana bojongani pedan de. Gom hodayo soler, bojong hodayo soler. Songsaranot se niyom age, gom hodayo solibo, bojong hodayo solibo. Hintu senokke dhoronor manje tara hi goronne, bana bojongani suni suni sini prochar goronde. Gomani prochar no goron tara. Bana bojongani prochar goronde. El majigune janye gurinei bana bojongani sidi don, thik sanye tara olode manjor, mane manjor bojongani tara bana sini prochar guri donde. Ittun ekkan sogobak, uttun ekkan sogobak, senokke dhoronor manjottun gom hodani no suni. Bana pholona gom noi, pholona enokke de, dobona gom noi, dobona enokke de, umuge enokke de, sumuge enokke de, bana sanye dhoronor hoda batta solede tarattun. Dei, sanye dhoronor hoda batta loi ikko manuj norogot pujjono jei pare, predo hulot pujjono jei pare, tijjok hulot pujjono jei pare, osur hulot pujjono jei pare. Tomare ekkan kahini hoi dong dei. Sanye dhoronor ghotona ghotte de ek polla hi oye. Ek somoyot Arahat Mahamudgalayan Bhante aro tar ikko sijjo Gridhrakut porbodottun tara lamonne etton. Lammegi somoyot ada podot dinedi hi oye de ene todabo hi dokke aja acche oye. Toledi lammegi somoyot Mahamudgalayan Bhante ekkana acche. Te ta sijjobo hoide, "Bhante, hitte acchoj?" Ekkana hona doye gurinei. Hoide, "Ikko noi, Buddho mujunge gele pijor gurichoi. Sokke mui tare enor uttorbo dim." Se hoda holode. Ene ene Buddho sidu tara jokke nahi lumondoi, Buddho sidu luminei oi, ei sotte pijor gojje. Bile Bhante, tui ette somoyot Gridhrakut porbodottun jokke nahi ami lamilli, sokke tui hitte acchocche ene? O hor, sen iyede hor, ekkan haron agede. Haronan olode hidokke, emen ikko prani dekkong, puropuri 3 jojonottun bej dangor bor sela ikko prani dekkonge. Heyegan olode ekkore munussoro dok. Heyegan ekkore munussoro dok, hintu sirebo olode sugoro sire dok. Muonottun ekkan lej age, se lejchanot, muonottun ekkan lej age, se lejchanot eriye puk pojjonde, ben maji utton, eriye puk pojjon, se hi hoide lejchanot. Muono juju jil thaide manjor muonottun oni, tar agede hide lej, se lejchanot aro eriye puk pojjon. Sanye doronor aide. Ete hi olo ghotona? Sei hodagan jokke nahi Mohammodgolan Bhante hoye, Mohammodgolan Bhante se hoda hone hote Bhogoban Buddho hotte, hoide sibere muiyo jokke nahi bud gaccho tole dhyan gorongor, sokke muiyo hoide se pranibo dekkong. Hintu mui no honge olode, judi mo hodani judi manye judi bicches judi no ole sokke tarar omongol obo, senotte mui se hodani no honge. Dei, se hoda hotte. Te siber kahini hodo jene je bile hi kormo gurinei guri te se pranibo oyegoi. Hotte, ei somoy ei ama Gautam Buddhor agedi ikko Buddho elode. Buddho somoyot dibe bhante elakke, ikko olode 20 borsa oye, ikko olode 19 borsa oye. Ekkore porane poran bondhu. Bor bhante bore sigon bhante bo soromone janye gurinei seba pujo gore, sanye gurinei seba pujo gore. Mane ek loge pindasonot gele ede akka akka ene ye, sabekko siborani lonei loi thoi didogoi, pojani akbare lon jene jei, mane ani didogoi ai. Sob somoi tara dole guri seba pujo gotto, gadibar pani, ei pani, se pani sini mane nitto jukkol guri thoi dido. Dole guri seba pujo gotto, gum jebar bichon hadi sor guri dena hoite sini jabotiyo goda bekkani ai de. Ei sen bhante unor hoyekkani niyom niti age, se niyom niti onusare gurinei te solabire gotto. Ene ene sanjori tara mane ehore purori sodor beyo dokke hoj pabi guri than. Thakke thakke hi oye, ek pola ikko bhante tara idu jeye. Bhante bo sangadik dol mo hoda hoi jane. Te belliganot olode sot tarare se dibe bhantere dhormo hoda hoi de. Dhormo hoda hoi dinei de tarattun sangadik guri monot pocche. Ekkana mone mone huji oyon, "O, ikko dhormo hoda hoi pari bhante ikko pelong ami." Te hi oye, tar hille iye jene jei, pindasorono jene jei, ikko manje tara gore gorot dagine dagi bhat habeye. Ene ene se hi hoide onumodonor somoyot, onumodon gotte somoyot, mane sot dhormo desona suni tak makkun iye, dayokkune, "Bhante, amare ekka dhormo hoda hoi do." Te ei bhante une honde bile, "Abuso, helle tui amare je hodani hoi doj, sittun mane hiju ekkana tarare upasok upasikare ekka hoi de." Se hoda hotte ade. Dhormo desona olode bhante sromonor upolokke senokke sini olode nirbanor bisoye bej gurinei oi. Te dayok dayikare olode poribarot suk santi ebar moton hoda batta, dole guri thei pare hoda batta, sini bej guri hoi para jai, o, sil palebar hoda batta. Te senore bitti dinei di, te mane dhormo hoda hoi di. Te igune huji guri agon, se bhante bole ene ei huji. Ene ene thakke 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 adamor hiyong, adamor manuchchune bhantegunore nahi sangadik guri sroddha goron. Hitte sroddha goron, taro ekkan haron age, haron je bhantegun than siyot, se bhantegun sangadik siloban, tara Lokki bhante. Hoi okto ami Changmani Lokki bhante hoi di ai. Lokki bhante ekdom siloban. Te mane hono dayogore hissu bojong hoda no honne obode ai. Dei. Godona hi oye? Edattun sei hiyonganor dayokkunore mane monot pojjede, se hiyonganot thebar lai ekko dab oye. Se hiyonganot thebatte te hi gojje? Iye mane polim bor bhante bo idu jene je hoide. Hoide tore ekkan hoda hobar mottun mone hotte. Hoide, "Ah, hona hor, hi hoda?" "Na hor." Hode hodagan sangadik hode iye, mormantik hoda, mane sangadik mane dukko lagiber hoda, no hom, hor. No hoi. Thik eki bhabe sigon bhante bore se hodagan hoyegoi. Tore ekkan hoda hobar mone mone babonge hor. "Ah, bhante hona hor, hi hoda hona?" Hoide, "Na, thok hor. Thok hor, adakke agat laga lagi obo, no homme." Se hoda hoye de. Senokke hoda te ekdin hiye benne diborot. Polim bor bhante bare jene jebile hoide, "Iye, tore ekkan hoda hobar bhante mone mone." "Ah, hona hoide, obosso osubide nei, ho, hor." Hoide, "Bhante sale rag no tulije, tore ekkan hoda hongor. Omuk bhante hotte to loge bile mane thele ekka dole guri thedung." "Hiya? Hiya hor?" "Ama hanani ni emen osubide han de. Gom hodani ami ekkana hom han no guri. Bojong hodani ekkana re ole mane ekkere he hidi dokke de, henokke de, senokke ujo ujo suni oi ami. Ama hanani se osukkan age. Gom hodani ami olka han do ekka hom guri pari. Hintu tore bile gopponne, tore bile jempai hodonne, sendokke dhoronor hoda batta judi ole hidokke de, hidokke de. Ei sini mane handor guri diya de. Bojongani bej ama hanani suruk guri jai odi. Ekkan durbolota ekkan agede. Jara jara margo phol lab no guri ama hanani bekkani sanokke. Bojong hodani bej guri suni di gom hodanittun. Gom hodani amol no dibong. Bojong hodani ekkore hando guri suni tebonge. Ede yo hando guri suni agede, hona hona hoide hi dokke. Hoide iye omuk bhante hotte, hoide sangadik bile tui iye. Mane ekkena rag. Omodo bile rag tui. Mane oino noino bile no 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 jol goroj, ham horoj guri dile bile monot no pore, sannye guri hotte hor. Kore da tutte rag monone hoide, ma, te more sannye babede sale. Te more sale senokke guri babede, se bappo icche ta monot de. Ene ene tattun jene je aro oda sidu jene tare holle se odagan. Hoide, tore ekka hoda hobar mone mone. Hoide hone hona hona, hona hoide bhante hona hi dokke hi. Eso tariyo se hodan holo. Hoide bor bhante hotte to loge bile tele male ekka uju uju thedung. Hi? Hiya? Hiya? Hoide tui bile sangadik kuttiri manuccho do. Mane tui bile sangadik kuttiri, ekkore mane iye gaudami. Hodo hodo geye bile goroj. Senotte tolloi hoda hode mane uju uju bile hoda hodung, tolloi solabira gotte bile uju uju solabira gottung, senokke guri hotte hor. Ba, bhante more singiri babide sale. Ekkore puro puri eteyo bij degede hom noi, eteyo bij degede hom noi. Manuj onekjon senokke agon. Ei. Mane mui tomare ekkan hoda hong ni. Hono jone judi tomare judi hono ekkan hoda judi sune donne bile tore se pholona gobette. Se hoda judi hole bole tui sibe hodagan bicches goranattun tui sibere babibede tui mone mone hi hor bai. Iyen tui honodin mone no gori te tore hoj penei gom penei tore te hotte. Je manuccho to mujunge onyo jonore sochchebo, onyo jonore gobibo, se manuccho manyo mujunge tore gobibo, tore sochchebo. Dei? Na bile iyen tui honodin mone no gori, o ede more hoj penei je sune te ekkena ole ami hoi disi, manjor sotru oi than, mitro oi than. Je sune diye than do, oni? Othoso sune diye gun sigun honodin mitro noi. Sune diye gun senokke hoda boye gun. Jigune senokke dhoronor hoda bon. El maji dokke gurinei ai de. Je manuchchune senokke el maji dokke guri hodagani bon. Jigune eda hoda undi, oda hoda undi parsal goradi goron. Igun ajole mitru noi, sigun olode ajole sotru. Ami hoide aro Uduri Changmagune, manjor sotru oi than, mitro oi than do, amonore hoj peye than do. Ami mone gorodi, te je more gober, more sune dege, te more hoj pene sune deledi. Hintu ajole jinissan hi, mui je no seno tara aro sune dibogoi. De, seno ajole sune dibogoi, hintu amattun sen no hade. Ami senotte jibe amare senokke sune dibogoi, tore bile pholona gobette hole malen. Se manuccho kicche chiri goppi, no gobe, hi hoye, hi no hoye, ami sen jachai no gurinei direct sibere harap pebonge. Mui tare hissu no hoye bade te more gobette. Te sotto jodi hono ekkan jodi hoda batta jodi hocche oi, ei se hodan sune dibo goi di aro tore pholona dokke guri hotte. Ei sanye dhoronor manuj than ek dagi. Ei senotte do mui honge sigunore el maji jatte manuj. Hoda bonde do. Hojalo jagani el maji gune jemen hajorani bon, hajorani indi undi parsal goron, iguneyo se hajorani indi undi parsal goron de. Te ikkunu jinissan hi dokke oye, tara dijonor moddhe birat sotruta bhab oye goi. Tara te bij dege, tara te bij dege. Mane bhante te more dokke guri hene hoi pare. Ede sigon noi babede mane mui ikko bor bhante te more hene sedokke dhoronor babi. Mui tare gecche mo gurobe dokke guri hoj pang, te more aro sedokke hene babi pare. Ene ene puro puri mane siren jedi nuo mada ulone bade royon tara de. Tar helle yo mane pindasoronot jade yo judo judo guri jeyon, ek loge no jan. Nole do daily ek loge jande, ecche judo judo guri jeyon. Te akke jeye, sigon no akke jeye, se jai ecche goi boi agege. Te dangor bo jeye, dangor bo ette somoyot ekkan broto kormo, sabekko lodi mui, siboran lodi mui, ese ajaloi mane jeye. Jare jare somoyot jokke nahi mane bhante siborani se odalo. Jo, or, ittun jago ja tui. Tui hoide mor ei sabekko lobar, tui mor ei siboran lobar upojukto gan. Are jago ja hor ittun. Dei? Ene ene mane sot jeye. Hoide bhante mui tore eto sroddha gurinei guri mane gor. Moro hoide sedok sat noi. Mui to haborani lodong, sette moro sat noi, hotte de. Hintu mui bapponge, iyen mane amar ekkan kortobbo ijebe, mui senotte se jinissan gorongotte. Hoide sanye dhoronor jodi ole malen hoide, mo no lagibo. Tui mone rotte mane mor ei hi hone thebar, mottun ei hi hone thebar dattari nei, mui jemmo di ho, te teyo jeyegoi. Dangor boyo jeyegoi, sigonneyo jeyegoi. Dobo bhante jon jeyon doi, ede iyot. Jade somoy totte hoide senokke noi do belok, sanye noi do, sanye noi do. He, no jeyo na, no jeyo na, toma hiyongan sari no jeyo na, thago na belok, senokke no goccho. Sanye guri hotte are. Jeyon doi tara. Ede ekkan hiyongot jeye, ede ekkan hiyongot jeye. Tarelle jokke nahi ede pindo soronot jeye. Pindo soronot jeinei je dayokkune bile bijeronne, "A bhante dagi hoi?" Hor helle tara hojja bajei jeyon doi hor. Tara hoide helle hojja bajei bujo jeyon doi hor. Se hoda hotte de. Te jara nahi ekkena mane gyan buddhi hom, igune bile bappone, "Are thagur, boide boide battun sugo sugo hene jadonne." Ami hi hoide dukko hosto guri guri tarare bhat hebar sigun boide boide hei no jandon de. Jara gom manuj tara bile mone gottonde, "Abbani dagi edok bojor olo agonde, edok bojor song agonde do hissu duli mondo nei, ekbaro hojje no bajelak, beiyo dokke guri than, bor bei guro beiyo dokke guri than, hoj pabi guri, hi oye tara, hitte hojje bajelak?" Nichchoi jen jen haron age. Tara monanot monone bapponde ai de. Ene ene ei bor bhantebo te roge ekkan hiyongot, sigon bhantebo dego judo ekkan hiyongot. Sannye guri judo guri ede se adamo hiyongot age sibe. Sannye guri thakke thakke ekdine hi oye, mane ekkan onusthan ekkan oye. Onusthan dokke ai de ekkan oye, pugettun indi ede ecche, iye, pujimottun ede ecche, ekkan hiyongot lummon de. Se hiyonganot olode abasigotte bana ekkan guri jaga, ekkan guri jagat mane tha pore. Bor bhantebo akke duri lummegoi, te sigon bhantebo lummegoi. 100 bojoro pore lak pabe oyon de. Judi song somajje loi hojpana, sotto sotto hojpana judi tele meye doye judi tele malen song somajje loi abadari jedok bojor par ogode sat abadari debo yokkore poranan ekbo gore se. O, judi gecche judi somajje judi ole ai. Manjo darai par ogo ba hi hoide tumi hoda batta mu ohongkaro darai, manje manje somajje loi par ogon olode ohongkaro darai de. Ohongkarane dagi ragai de somajjer hojpanagan, senotte dijone par ogo jano de, hojje baje hojje par ogo jano de. Se ohongkarano darai par ogo, ba hi hoide ecche tumi manjor darai par ogo. Abadari jokke lak pabe oba bohut bojoro poredi poranan ekbo gore. Ei senotte tararo mane edattun porana hotte ekkore hando, hanana ejer. Edattuno hanana ejer, edattuno hanana ejer de. Ei sotte mane madama loi gojjon. Bile bhante iye gom agoj, bile gom agoj, te tui henjan agoj, bile gom agong. Hoide ei sendokke guri mane nanakkan guri hoda batta alap alochona gotton ai. Te sigon bhante bile hoide, "Bhante, mui tore edok bojor song seba pujo gojjong. Hono hittet, hono ekkan jagat tui more ekkano truti dekkoj na bhante? Ekkano tui more bhul dekkoj na? Mui tore je edok guri je mane sroddha guri je, sroddha guri je seba pujo je gojjong, tui hi more ekkano hoide mane tui iye dekkoj na? Honotte mane tui mui oporad gotte dekkoj na?" Te dodi no do degong. Te bhante no degoj, te sale hittey tui omuk bhantare hittey hoyoj? Ei mui mane mo loge ujo je thebatte, mo loge hi hoide iye guri thebatte, mui bile mane ekkana gao dami, senok guri hittey hoyoj bhante? Hoide mui hittey singiri hodong, boronso tui na hoyoj. Ar tui na bile hoyocchi, edokke dokke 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 doronor, mui bile gom noi, mui bile ekkana rag, molo ujo je thana, ar tui na bile hoyoj. O, hoide bhante mui ebbere se hodani no hong. Sini mui ekkore no hong. Te teyo no hoi, teyo no hoi. Sen jogon hobor pabeyon, tara dijonor moddhe se hojje rengalan somadan oi jeyegoi. Prottekti manjeni jokke nahi manje amonore bhag guri dibar sebak, bhag guribatte sebak aide, eda hoda undi, oda hoda undi, sune dini gurine guri jokke nahi mane bhag obatte sebak, bhag guri dibatte jokke nahi sebak, sot judi tui judi tor judi bicchechan judi okhondo judi oide oi, te dijonor moddhe mokabela judi golle sot hojjegan thum oi se asole. Jemen hodatte hoda tore ekko hotte, eda hotte ai, bile ede tore gobette, ede tore gobette, sanjire tore sune dile ke? Te se hodagan tui tare dalloi, tal direct mokabela gor na. O, hintu ami senokke no guri. Ami olonge hi guri, manje judi sune dile malen, ami sen bekkore strong guri bicche juri roi, sibe motte gom manuj, te more senotte bicche jeinei je mane more hoye de. Te se hoda mui odattun no homboi. Aro ami judi tare judi bijiri di oi, tui more edokke guri bile hotte. Boronso te judi hoide, "Ai, mui singiri hodung," judi holan, barette hobonge aro. Hoye aro, barette hoi ai. O, mane sendokke ugure jibe nahi dusto homme ai, se dustobore ami sendokke guri bicche juri oi. Ei senor guri mon manosikota farok oi jai manujor. De, te igunero sendokke gurine mon manosikotani farok oyede. Abadari jokke seni hojjegan mane jokke somoda gojjon, te buji pajjonne, o bhante boi gojjede asole. Te sot te tara dijone temmang guri guri jeyon se hiyonganot, jeinei je bile mane ekkore abadari dekke ekkore mane iye dorang dorang bab ikko utponno oyede ai. Jeye siborani lolloi bile bhante ejo ejo bojogi siborani lolloi. Na, hode tui iyottun hode. Iyot hode amar siborani lobar tor upojukto nei ar. Tui iyot thebar upojukto nei. Ei hiyonganot thebar upojukto tagano tui areyocche. He? Tui hene mane ettoman hene dusto obe. Etto guri tui mane dol dhormo hoda hoi jana, dol dhormo chorcha guribar upojukto manuj ikko tui. Tui hene senokke dhoronor hamorot guri paroj. Janye dhoronor guri hoyon de. Te se bhante bo sen jokke tar mane hi hoide pujottung bar oye hobor peye. Pujottung bar oye de sen hobor penei be ene ene laje se hiyonganot lami jeyegoi. Bhante bo de se hiyonganot lami jeyegoi. Lami gele por hi obo? Lami gele yo jehetu igunore edok bojor song farok gocche. Oni bara hoda te je hoye, sei bara hoda honar pabor phole obisi norogot jeye. Haron igun bhante do. Dei, sadharon public ore, sadharon public noi sigun. Sigun hono sadharon public noi, sigun hono altu faltu manuj noi, bhante do sigun. Se bhantegunore te hide bhag gocche, senotte obichinor ojjede. Bhante oleyo judi ikko bhante ye arekko bhanter belai senokko dhoronor judi hoda batta judi ole tararo pap oi do. Ikko jugot bhanteguneyo don ole bhante gobon. De, jemen Bono Biharo bhikkhu, Parbotto bhikkhu goppon. Parbotto bhikkhu, Bono Biharo bhikkhu goppon. None hodagan? Bhante ye bhantere gober. Ta ekkune jara jara sundon tara mone hotton are bhante dagi goppa gopi gotton. Tarayo goppon. Igunor bhantegunor pap nor? Eh? Pap or na nor bhantegunor? Ta daikkunor pap nor sokkene? O, hintu dayokkune sini tara hissu mone no gotton, hobor no padon, gyan do no hader. Dagi jeyegoi ondokare. Ei obisi norok jeinei je sidu ta je hi hoide dukko jala jontrona bhog guri guroi ei aro hi hoide sei pranibo uniyo jonmeye gidi. Jiber heyegan sele munussoro dok, hintu sirib olode sugoro dok. Tutto sucheng, hintu jilen, jilor ajai lej, se lejchanot do eriye puk pocchon. Ei sanye dhoronor jala jontrona bhog goreledi. Se ibe. Senokke dhoronor manjo hoda, eda hoda undi, oda hoda undi, oda hoda undi, oda hoda undi hoiden. Hoiden ar pabor hole. Dei, senotte ni ei songsarot manje bara hoda honde pabor phol mane no doran de ai de. Pabor phol no doran henla tara se bara hodani hoi hoi thande. Hintu jara goron, tara se hormo pholottun bajibekke honodin no bajibak. Ei je manjo hoda, eda hoda undi, oda hoda undi je suneder, hi, je mane hi hoide manjore te je hojja bajeder, manjore te je hi hoide mane mon bangider, manjore te je bijjes bangider, manjore te je hi hoide mane hojje herengal gurider, manjore je gorot jaguluk je padeder, o, manjore hi hoide somajje je bangider, ei se pappani tattun bekkani gujo puribogi. Te sen bijjes golle gorok, no golle nei, hono hojokka jang nei tar bijjessan doi. Tui bijjes no goricche agunan durile mane puri jebe de, sen duri sa, puri jai na no jai. O, agunor ekkan dhormo, te durile jalebo. Borobor ekkan dhormo, ja dhore tare thanda goribo. O, thik ekei rup bhabe ei kormoganir olode senokke dhoronor kormo pholan honodin aji no jaide, paide, pa porede. Te ikkunu main jinissan olode senollai noi, amattun ekkan siga poribo iyot. Bhogoban Buddho hoide hi, heyeganore, kayaganore olode hidi? Songjom gorana, bakkore songjom gorana, monore songjom gorana. Manje hone hi gotton, hone hi no gotton, sinule mor dristi dinei hono hojokka jak nei, more mui dristi didung. Mui mor silun thik agon na nei, mui poran bola marongor nahi, mui sur gorongor nahi, mui sanna gundo gorongor nahi, mui nesa drobbo sebon gorongor nahi, iyen mottun sa poribo de. Mui judi poran bola judi marong, tahole mor manjor bela hono ekkan hoda batta honar odhikar hissu nei. He, ene bade mui poran bola no marleyo, mui siloban oleyo, ta pore mor manjor bela hono ekkan hoda batta hobar odhikar nei. Sikke di parong, hintu manjore hi hoide tiroskar gorana, manjore hi hoide somalochona guribar odhikaran harottun nei. Odhikar gojjoj, he, somalochona gojjoj, bodnam bidnam gojjoj, bara hoda hoyoj, norogot ja puribogoi. Judi golle norogot ja puribo. De, senotte olode se jinissani bad dinei di more mui sana. He, mui poran bolan judi no marong, sur judi no gorong, sanna uno judi no gorong, he, nesa drobbo judi sebon judi no gorong oi, tahole mor kaya songjoto ologoi. De, nijore nije sob somoi kaya songjoto ragana, Bhogoban Buddho hotte. Kaya bore songjoto ragana. Te sei kaya bore songjoto olode, sei silo khetredi sindi jai oi, lokik khetredi sindi jai oi, adhyatmik khetredi olode ei je bhabana gorana. Buccho? Kaya songjoto mane olode dole guri bhabana gorana, kaya gatano, kaya anupassana jinissan dole guri judi golle goi, kaya anupassana sriti judi golle goi, heganore judi sriti golle goi, goromot lagile, gorom lagile, thanda lagile, jar gurile, sul ele, siksik ele, por ele, tonton ele, jinjin ele, jen lakko sat. Sini judi sriti judi gurile sebabe, jen lage sen sebabe ade, sriti judi gurile malen kaya songjoto oi oi. Bak songjoto olode mane hidokke de, manjore ohoda no hona, manjore bor hoda no hona, manjore hide no gobona, manjore eda hoda undi, oda hoda undi sune no dena goi. De, bed bakko no gorona ai de. Senokke dhoronor judi ole sokkene bakko songjoto oi oi. Bakko songjoto gorana. Ar judi bhabana hodadi judi ole malen, ei je sriti gorana gandoi. Sriti loi. Monanore songjoto gorana. Jara nahi sini songjoto guri no paron, ei dokke dhoronor manjo tarare norok, preto, tijjok, osuraniye tare bacche age, sari upaye bacche age. Jara nahi sini songjoto goron, songjoto gurinei guri jara nahi hi hoide sil rokkona bekkun goron, punyadi kormo somponno goron ebong bhabanadi kormo somponno goron, enokke dhoronor manje tara sugoti prapto on. De, ar judi te judi vipassana meditation judi gorede oi, vipassana meditation judi golle malen ek jonmot nole ek jonmot te hamakkai guri nirbanan hamakkai pei jebogoi te. Nirbanan tatte hamakkai guri ei jebogoi. Senotte amar ei jinissanottun, ei kahiniganottun iben sigena dorkar te olode monore songjoto gorana. Bara hoda no hona. De, pholona bile gom, dobona bile gom, umuge bile gom, tore bile pholona ingiri hotte, dobona ingiri hotte. Sanye dhoronor hoda battani totally sune dide no gorana. Hitte hole sune, tui judi sune docche oi, boronso tore ei hide agat tara tara mane monani parok oi jebo guri. Te tui tarare monani parok guri dine hi pebe? Tarare hojje baji dine hi pebe? Dole guri judi babi sele ai. O. Te arekkan hoda batta, te tui se ibere ekjonore tui se hodan hobeyo hitte ya. Tui manjor ekkan duj dekkoj, manjor judi hono ekkan judi bul degoj, tui sibere ta mujungot tare hona. Ta mujungot tare hone oi, te sen nijore nije bodole paribo do. Manjo mujungot judi hoj sen bodnam obo do. Manjo mujungot judi hojje oi, oni bodnam obode. Hintu tara mujungot judi hojje, tara judi hojje oi, te sen judi hamakkai judi tar judi sen judi bul judi oi, te sen somadan guri paribogoi. O, te senotte olode senokke dhoronor gurinei mona amar na hi hoide hodaganire songjoto gorana. Monanire songjoto gorana dorkar. De, monanire songjoto gorana dorkar hiloi. Ei je ama monana je nitto je hi hoide lage, nitto je mage, o, nitto tenga mage, nitto sompotti mage, nitto iyen mage, ubon mage, iyen mage, ubon mage, iyen mage, ubon mage. Bej lubi manje je sangadik horojo tolat poron de. Bej tenga togiye manje de, bej sompotti togiye manje horojo tolat poron de. Iyen ole ekka ekka guribak, ubon ekka ekka guribak, iyen ekka ekka guribak, ekkano do sopol no oi tarar senotte. Haron tara mane hide jedara buddhi do, luppan bej do, tenga abo bej, senotte tara hide horojo tolat thande se. Judi abo judi sigon judi goro, jiyen paj tui sen do sontusto or judi ocche oi. Jiyen tor income age, se income-ano tui tor hi hoide petto judi buri parocche oi, petto buri no buri hi hoide poribar judi sale parocche oi, sen do enough guri thak na. O, te thik age hi hoide tenga poije lage, manjor bekkunottun lage tenga poije. Te jigun tui hamaj settun tui hiju hiju save guri guri ragana, aro tui sigun barebatte sor. Tor capacity onusare tui bara. Jiyen tor capacity bara. Je capacity mane obola, capacity nei, tui tui sen guribar lai sor. Lubor harone tui se jinissan jok guribar lai sor. Se iyede tenga no obo, boronso tor poribar hide toledi jebo guri. Obo unnoti obode. Unnoti hissu guri patte noi tui. Senotte olode noi. Monanore senotte ei luppanottun sore ragana. Monanore. Bej luppan bej no gorana. Dei, asokti bej no gorana, raggan bej no gorana. Manjo hono ekkan hoda batta hodon, hono ekkan sunyo, hono ekkan hitte, sini do mane raggan tur jumadot sotte no tulona. Dei, hitte rage manjore andar, ondokar banai, ondo banai, han banai, gyanan ekkore uri nejai rag bej judi olegoi. Senotte raggan somadot sotte no tuline no tuli olode se jinissanore, se bisoyanore te dole guri sinte gor. Janye gurinei monanore hide songjoto gorai. Luppanottun, trishnaganottun, asoktiganottun, ragganottun, oggenanottun monanore sore rage thonaganore songjoto hoi. Ortat sinte guri guri ham gorana, step by step. Sinte gurinei guri ham gorana, sinte gorana ganai de. Ei senore songjoto bujai. Ei Bhogoban Buddho hoide ei songjoto guri ragana. Sokkene jara sanye dhoronor songjoto guri ragan, igune tara hide sugoti prapto on sorgot. He, jara nahi kai songjoto, kai dhare pabo kormo no goron, basonik bhabe tara pabo kormo no goron, manosik bhabe pabo kormo no goron, he, kayik dhare punyo kormo somponno goron, basonik bhabe, basonik dhare tara hide punyo kormo somponno goron, manosik bhabe tara punyo kormo somponno goron. Ejanye dhoronor kayik, basonik, manosik bhabe punyo kormo somponno goriye byoktigone tara muri gelei tara hamakkai guri sorgot jan. Ar judi te judi vipassana meditation judi gorede oi, ek jonmot nole ek jonmot te hamakkai guri nirban lab guri paregoi. Bujjo hodagan? Senotte prottekti manjor olode, senotte prottekti manjor ei vipassana meditation an gorana dorkar te se. Hittey tomare hong noi, songsarot jen gotte sat, jen gotte sat, se prottekti hamot kormophol age. Hintu vipassana meditation olode emen ekkan kormo, je kormoganot kormo pholani hoi jaide, pappani hoi jaide si. Pappani hono hissu loi hoi no jai, bana ei bidarson bhabona loi hoi jaide, onyo hono hissu loi hoi jado noi. Senotte ei jabot mui hidokkani pap kormo gocchong mui hono hobor no pang do. Puri pellongoi do. Ago jonmot hodokkani gocchong, hingiri dot guribo. Bortomane hodokkani gocchong, hingiri dot tulim mui. Hoto adodi gorongor, hoto heyedi gorongor, hoto monodi gorongor, hoto heyedi, hodadi gorongor pap. To sei pappani bekkani joma age. Mui puri pele lage, yo sittobo puri no pelai oi. Sittobo bidiredi age. Haje mor sei jinissani pele puribogoi. Ekko hingiri pele. Mondirot jeyong batti dongor loi, baban, ei batti dongor loi, hi hoide bondona gorong loi, jabo pappan? No jabo. Pappan jabode olode ekmatro banana, ei bidarson bhabana judi dole guri judi gorong, ei bidarson bhabana loi te pappan honna jabode. Hittei? Sibere bidarson bhabana bore ananja kormo hoide. Ei siyen loi te hoi jabode. Dei? Ei senotte se pabottun nije sob somoy hide mukto obatte chesta gorode. Nijeyo mukto obatte chesta gore, manjereyo mukto obatte sahajjo gore. Iyen olode mane main jinissan. Bujjo hodagan? Te